Como identificar ruido Y extraño en amigos, un moto. consejo para cuando quieran diagnosticar una moto con un ruido extraño, que no hay herramienta, agarran un pedazo de manguera de nivel, se pone este extremo en el oído y en el otro, en el lado del motor, donde oiga más o menos el ruido, o revisan todo, donde va aquí pastas de clutch, bomba de aceite, bomba de agua, se brincan aquí al cilindro y pistón, y si quieren saber si es la biela, se van de este lado. Si soy un golpeteo muy recio, ya saben que es el pistón o cilindro, más o menos para que se basen antes de que la lleven al mecánico, porque pues luego les ven lo tarugo a la gente y hay que ir más o menos sabiendo que tiene falla tu moto para que no te digan que es todo el motor o cualquier cosa, porque son medios trans ahorita los mecánicos. No todos, hay muchos que son muy derechos. Ya te vas de aquí arriba a la cabeza o culata, te dice el ruido, o si no del lado del estator, te vas y le pones y ahí te va a señalar el ruido. Se oye más directo el ruido de dónde viene, antes de desbaratar o llevarla al mecánico, como vuelvo a repetirles. Como esta está desvielada, se identifica luego en breve. Y esta aquí se oye el golpeteo, aquí en el cilindro de pistón. Si se oyera aquí, pues luego se escucha aquí el ruido, se escucha acá más directo, o el lado del estator o culata, con una simple manguera. Antes de llevarla al mecánico, chequen su motor, para que más o menos también que es, y no les cuenten, no les digan, que los vayan a chingar, para que se pongan listos banda. Vale pues, saludos.